atibweretsera mavuto kuno ku Malawi. Anthu awa fertilizer ngodula chimene mmalandira ndalama chimanga ndi chani? Ndimati nene ichi mafumu kubwera kwanga sindikuyang'ana kokha nkhani ya ulamuliro kuti anthu aziti ndine Sosola Kalonga namba 9 ayi, koma ndikuyang'ananso umoyo wa munthu umene amakhalira mdziko ngati munthu. Mafumu mwaonjeza ndiye vuto lake mati sakufa msanga ayi. Tikadanena kuti mutsogole tione obwerayi. Sizoona zikuchitika kuno ku Malawi achewa ku Malawi ayi. Sichilungamo. Muzimdziwa Mulungu wakumwamba. Inu mujamdambi lulanda za wanthu mpaka pano sizinakhutitsidwepo basi mpaka pano. Ma-MP nonse mulipo akambauwa andana uche Ajinkwede Oswald Chirwa Achikondi, inuyo mulindi mati anu mumu midzi ndimene mboni mkami amene pambazo ndindati mati nkupatseni ntchito muzasonkherako anthu awawawa inuyo bizopita kunkaikazo. Zimenezi zithandiza kukhala ndi mchewa watsopano. Anthu asakhale kapolo m'midzimu kungopanga pang'ono ngati sanapange zimene akuti ufumu muyimika bwanji ufumu wakumagazi. Ndinene pano ndasangalala kuti ena achokera kuchidzenje ati kwena kuti mati nenezi mukawuze mati anu akumeneko. Ine kunoko sindabwero dzagawa maswiti kuno ku Malawi ayi. Ine mtima wanga wonse kuli kwa munthu osauka kwambiri amene amavutika malimidwe kuti apeze ndalama. Ndiye ma-MP utenga wa ulere mwasonkhere anthu zopita kunkaika kunoko anthu asasonkheso ndalama ayi. Ndinanena kwina kwake kuti ayi ndamangitsa koma ndali ayi tisatero, koma nthawi zina kumvera nkwabwino. Ineyo ndapita ku Pan African Peace Commission. Ntchito zimene andipatsa ndi zitatu. Ntchito yoyambirira ndiyobweretsa mtendere m'mayiko. Yachiwiri ufulu wa anthu. Yachitatu ziphuphu ndi katangale. Ndiye simulimba mafumu amene mufuna madyera anthu munomo mkasungu munomo. Ndipo sindikusiyani mupite mukawuze ngati ndi mafoniwo mutsakule mukanene kuti Kalonga anabwera akuti sakusiyani ndithu. Mukachula nkhani yosonkhera kuno kwanu kuno ku Malawi kaya ma headquarters mwanumu kachitani nzakwana. Koma sitizingateke munthu makasonkhera munthu oti olo ine sinabwera kumaliro pano. Simandiona ine pano. Sindikulira nanu pano. Ndangati anganene kuti olo atepepe sako 5000 gawa undu chobwera kuno ku Malawi. Ndiye zichita zinthu ngati tili mtulo. No. Azibusa athu mama ka CCP ineso ndi wa CCP kuchokera kubanja kwathu konse umenda chokera ndine wa CCP. Auzeni anthu zoona zimene zikuchitika mdziko muno sizachilungamo. Mtundu 15 miliyoni tisamapange ngati kuti tilipo anthu 1000. Chikuvuta ni chani? Pomaliza ndinapita kwa DC kukafotokozera kuti munthu akamdulira mtunda munthu adzilipira 1 million demarcation. Ndama zimene zimapita kuti mutenga ziphiko 600,000 mabotolo amowa salusate 40 china chakuti chiyani ukafika kumene kuja maphwando president sadasaine nanga zikavuta kumene kuja chichitike nchani sinde kuti mwamjera
uchokera pomwepo ukuku kwa DC nkhani zimene ndatetsa ndunena zakuno kukasungu sizingachitikeso yayi. Chifukwa chani anthu m'midzi akuvutika ndi nkhani za maufumu, kufumu kulibetu ndalama ndikungotukwanika ndi anthu. Tikumvana kaya? Ineyo apapa ndimadziwa kuti ndina adana wochuluka, koma kuli Yehova kumwamba amene amandiyang'ana. Chifukwa chimene chitaine pano mchilungamo chokha. Azibusa muzindipempherera asisepi komanso azibusa amipingo yosiyanasiyana, chifukwa ntchito imene ndanyamula ndiyo mphula mchewa pa moto pamene ali kuti afike